seat for depart, please.
welcome at Washington, D.C. Local time is 1:40 p.m. and this is 6 hours earlier than in Brussels. Please do remain seated, keep your seatbelt fastened, low and tight around your waist until we've reached the final parking position and the fasten seatbelt signs are switched off. Be careful when opening an overhead locker as items could fall out, causing injuries. We thank you for flying our company. We hope to see you again soon on one of our next flights. On behalf of Brussels Airlines, Star Alliance and the entire crew, we want to wish you a very nice day here in Washington or a safe onward journey. Welkom op de luchthaven van Washington, momenteel 20 voor 2 plaatselijke tijd en dit is 6 uur vroeger dan in België. Gelieve de veiligheidsgordel strak vast en later tot het passende tekens wordt uitgeschakeld en dit is uiteraard naar de volledige stilstand van het toestel. Wees voorzichtig bij het openen van de bagagevakken, voorwerpen kunnen eruit vallen. Wij danken u voor ons te hebben gekozen. Wij hopen u spoedig weer te mogen begroeten op een van onze lijnen. Namens Brussels Airlines, Star Alliance en de hele bemanning zeggen wij u hartelijk dank. Wij wensen u verder nog een hele fijne dag hier in Washington of een veilige doorreis. Bienvenue à Washington DC, il est actuellement 2h20 minutes heure locale et ceci est 6h plus tôt qu'à Bruxelles. Veuillez rester assis, garder la ceinture attachée et ajustée jusqu'à l'arrêt complet de l'appareil et les signaux attachés vos ceintures. Soyez temps. Soyez prudents en ouvrant les coffres à bagages car les objets à l'intérieur risquent de tomber. Nous vous remercions d'avoir choisi notre compagnie pour effectuer ce vol. Nous espérons de vous revoir prochainement sur l'une de nos lignes. Au nom de Brussels Airlines, Star Alliance et de tout l'équipage, nous vous souhaitons encore une très bonne journée ici à Washington ou une bonne continuation.